lawm, nyob zoo, leej twg los ces hais nyob zoo no. Niam ces maj maj los hais xov xwm li ces niam khiav tim tab laj plaub hau ntxhov poog los xwb lawm. Nej puas pom dab tsi thiab na, nag hmo rau hnub no na? Cov yog dag los yog tiag li os. Tab txawm dag thiab tiag los yeej yog dag ho. Tiag thiab dag los yeej yog dag xwb na, nyob pob mas no na yom. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis nag hmo kuv kuj tshaib mus tshawb nyob rau hauv YouTube TikTok hais tias pom tias Ci tus txiv yuav niam yau los Meej yuav niam yau lawm na yom. Tus niam yau no hais kiag tias twb xub sib tham tshaj Ci lawm es tam sim no thiaj li yuav los Ci thiaj kam yuav nyob luag ntxhi. Txawm nej ua dag thiab ua tiag los peb paub kawg mas. Ua dag ces yog ua nrog nyiaj ces ua dag tau kawg. Tab sis yog ua nrog kev hlub mas ua dag thiab ua tiag los yeej tsis tau no lawm. Kuj nkag tsis nkag siab thiab. Ob xyoos no peb poj niam kuj pom cov siab loj txiv yuav niam yau los cia li kam mus ua niam tais ntsuab luag ntxhi lawm, kuv kuj nyoo hav nej txoj kev zoo kawg. Tab sis kuv hais rau nej na, cov me poj niam cov me txiv na, tsis tuam yim ua lawm. Kuv hais rau nej hais tias thaum nej xav xwb mas yooj yim kawg, tab sis thaum nej loo tuam cees mas mob heev, mob heev thiab. Yus tsis khaus pim los yus pim ci txawj tawv, pim tsis txawj tawv los pim ci tawv, pim tsis khaus pim los ci khaus pim tuaj lawm. Ho txiv los hais kiag tias tsis khaus qau los ci khaus qau li os. Tsis paub tias nej ua yeeb yam ua si los ua dag los ua tiag na. Tab sis kuv thov faj li no rau neb ob tug me nyuam na Ci. Kuv muab nej cov lus los tso qhov no tag no ces kuv mam faj rau neb. Kuv yuav tsis cem nej li os, nej ua tau zoo no mas yog tiag mas kuv nrog nej zoo siab xwb, tab sis kuv neb nam qhia rau nej thiab ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws kom cov siab loj los kom ua tau li nej thiab. Yog siab tsis loj los txhob ua no yom. Txawm ua si ua dag ua tiag los ntseeg tias ib hnub twg yeej kawg tiag li na. Yam tus dej koj xav tias koj kwv mus ua si xwb tab sis ib ntsis ces yuav ploj taub hau mus lawm tod li os. Ces lawv zoo siab dhau tsis paub yuav hais lo twg ces tos me ntsis los mloog Ci thiab Meej lawv peb me niam txiv ua lab qhua no, ua lab qhua tag tso kuv mam los tham. Es txhob maj tawm na, kuv nyiam nyiam tham tej qho lus no ntag. Nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua tus thiab yom. Kuv kuj zoo siab uas los ntsib nej nyob rau hnub no thiab. Xws li hnub no es kuj tsis muaj dab tsi tiam sis mas hnub no ces kuv yuav qhia txog hais tias yog tag los ces kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob tim Meskas na yom, ces kuj sib tham ntev thiab ces tsoom no nws yuav los yuav kuv thiab tiam sis mas kuv cia yuav kiag rau, kuv yuav kiag rau yuav Ci kiag ua ntej na yom, ces yog txog ces nws tias nws tsis kam li, nws yuav kuv thiab xwb no ces, no ces kuv Ci thiab peb, kuv poj niam thiab peb sib tham tag ces kuv tus niam yau thiab tus ob leeg yuav kuv no na. Ces ho tus tom no yog kuv tus niam yau los Meskas los, ho tus no kuv tus niam hlob nyob Nplog teb na. Peb xav li cas nyob yuav kuv na, ces mej tham na. Li ntawd na, nyob zoo rau cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv cov txhua leej txhua tus na yom. Kuj nyob zoo rau nej sawv daws, kuj tsis muaj tsis dab tsi mas hnub no ces kuj los qhia me ntsis txog ntawm peb lub neej yom. Tiag tiag mas peb lub neej no mas kuj tsis tsim nyog yuav coj los qhia nej thiab, tab sis mas ib yam li tias txawm muaj teeb meem dab tsi los txhob qhia qhia rau nej thiab no yom, tab sis mas ib yam li peb lub neej yog lub neej nyob saum YouTube no, peb yog li nyob saum no nws kuj tsis yog tias peb yuav los nyob ua dog ua dig ua si na yom, ib yam li qhov kev khwv noj khwv haus yeej ib txwm yog qhov no ces yus yeej khwv los tas mus li, yus muaj dab tsi los thiaj qhia qhia nej thiab noj qab noj tsuag los thiaj qhia li os, tsom rau nej saib ua ke tas mus li. Los mus qhov twg los thiaj coj nej nrog nraim tas li, muaj mob muaj nkeeg los yog noj qab noj tsuag thiaj li qhia nej tag nrho na yom. Ces kuj qhia nej thiab tsam nej tsis paub ces nej pom peb ua ke tas li tas li ces nej kuj tias ob tug ntawm no yog leej twg thiab no yom. Ces qhia nej sawv daws tias niam laus Paj Yeeb ces Meej nkawd yeej sib tham puag thaum Meej tsis tau sib yuav yom, tham thaum Meej tsis tau sib paub na. Ces ib yam li nkawd yeej sib tham sib hlub mas hais kiag tias yeej sib tham zoo thiab no tab sis mas tom qab no ces Meej wb ho sib paub yom, sib paub ces wb ho sib yuav thiab ces ib yam yus kuj tsis paub tias yus tus tav los yog yus tus txij nkawm yus tus twg ces tos nco yus thiab yus kuj tau sib yuav thiab na. Ces qhov no ces yus kuj yog ib yam li yus tus tav los yog tus txij nkawm yeej yog li no na yom, ces thiaj li yuav Meej, Meej thiaj sib yuav thiab ces xyoo no los yog tias Paj Yeeb kuj los txog ces peb kuj ua sib tham ces kuv kuj kam meej nkawd thiaj yuav thiab na yom. Ces nej sawv daws txhua leej txhua tus los nej txhob xav li cas thiab, es txij no yog lawm tod ces nej yuav pom peb ua ke tas li na, rau qhov tias nkawd sib yuav na yom, ces kuv los kuv yeej kam es nkawd sib yuav thiab na. Ces kuv tus tsev los nws kuj yog tib neeg coj zoo kawg. Es nej cov saib txhua leej txhua tus los nej tsis txhob hais lus phem thiab tsis txhob sau ntawv phem li ub li no rau peb thiab yom. Nej ho hais lo lus zoo zoo txhawb dag txhawb zog rau peb txhua leej txhua tus thiab na. Peb mam li, yog hais mus qhov twg los mam li yees peb txoj kev ua noj ua haus los txhua qhov rau nej sawv daws tau saib tau pom thiab. Es nej cov saib saib los ho txhob hais lus phem thiab ho hais lus zoo rau peb sawv daws thiab. Es qhov peb qhia no ces kuj yog los qhia kom peb sawv daws sib nkag siab xwb na yom. Hais tias yeej pom zoo mas meej nkawd sib yuav ces kuv tus txiv tsev thiab sib niam los peb yeej nkawd muaj tsis nkawd mas hais peb los rau nej sawv daws na. Lawv phooj ywg na, ces kuv yog rau nej paub ces kuv muaj niam yau thiab no na, yog kuv niam yau, yog koj hais li cas hais rau cov phooj ywg cov tsis paub ces koj yuav kuv poj niam no na, tsam lawv ho nyiag tham koj. Kuv zoo siab hais tias Meej wb sib tham ntev ntev los lawm los Meej kuj yuav koj ntej yom. Ces zaum no ces kuv los txog es kuv ho tsis yog tias peb tsis tham hwv yom, peb tham hwv yom, peb tham hwv tus zus ces kuv hais tias yog kuv los txog koj kam no ces kuv ua neb tus niam yau no yom. Ces thaum kuv los txog rau Thaib los kuv yeej nrog neb tham tham ces los rau sab Nplog los kuv yeej nrog neb tham tim tooj tus zus ces kuv thiaj li los rau ntawm neb no yom. Ces kuv los zaum no ces kuv los rau ntawm tos Meej no yom, ces kuv tos Meej, Meej ua ntej no ces Meej mam li ua rau ntawm tos koj no na. Ces peb mam li mus ua neej nyob rau Meskas no. Ces kuv saib tias koj siab loj es koj ho kam Meej rau kuv thiab no. Wb ob leeg wb txawm nyiam txog ib tug txiv neej los qhov tau yog es yog wb txoj kev wb ho ntshaw ntshaw ib tug no yom. Txawm yog coob ntawm tej los tej wb twb tsis nyiam, wb ho nyiam txog nws ib leeg na yom. Yog mas tsis xav cas, sawv daws nyob sib pab khwv lub neej thiab li mus ceev. Phooj ywg na, nws txawm tias kuv tus niam yau tim Meskas ces nws kuj los txog rau sab no yom. Ces twb los tau peb hnub no peb twb mus ua si tshav pob ces wb tsis tau qhia. Thaib los ces los peb mam li mus ua si tes tshav pob ces lawv tshav pob ces lawv coj nws tuaj ua si tshav pob ces mam los sib ntsib mas coj nws los no ces nws yog kuv tus niam yau na. Ces kuv hais rau nej tsoom phooj ywg tias kuv tus niam yau nyob Meskas, kuv tus niam hlob nyob Nplog teb, ho kuv nyob Nyab Laj no na. Qhia rau nej sawv daws paub tsam yog nej cov tus keeb keeb ne nws ho yog leej twg, cas ho keeb neb txhua hnub li thiab. Los yog tus eb mus tes tshav pob, los yog tus mus koob rau wb nkaus. Nws yog kuv tus niam yau na, kuv tus niam yau, niam pog los txog teb chaws Nplog no tsis ntev na. Nej cov phooj ywg sawv daws paub li ntawd thiab yom. Ces nws los kuj los txog tau peb hnub no thiab yom. Los txog tau peb hnub no ces nag hmo peb twb mus ua si puag tim tshav pob Vees Qhas thiab tab sis mas kuj yog lub sij hawm los nws tsis txaus heev rau peb los qhia los tham thiab ces thiaj li tsis tau los qhia rau nej txhua leej txhua tus xwb na. Ces nim los kuj los nrog Meej nyob ntawm lub tsev ntawm no na yom, nrog nyob ntawm no kuj tsis tau paub tias hnub twg no mas kuj rov qab mus puag tim yom, tsis tau paub thiab ces thaum twg yog rov qab pais li cas los mam qhia nej txhua tus na. Es nej cov saib saib sawv daws los ho caum caum peb thiab yom, es txhob hais lus phem rau peb os. Qhov no yog hais yeej xav ib xav qhia kom sawv daws sib nqi siab yom. Ces seb niam laus puas muaj xav hais ntxiv. Kuv tsis muaj, kuv muaj li kuv zoo siab hais tias koj siab loj es koj ho tso Meej rau kuv nrog koj no, kuv zoo siab ntawd. Tsis muaj dab tsi hais ntau li. Tsis muaj tsi thiab ces hnub no ces yuav los qhia tso hais tias hnub no kuv tus niam yau nws kuj los Meskas los txog rau teb chaws Nplog no thiab. Ces peb kuj tau sib ntsib puag tim tshav pob no, peb tsis tshav pob ces rov qab los tshav pob los rau ntawm ib tsev nyob no lawm. Ib tsoom phooj ywg nej txhob xav li cas thiab, yog tias muaj tsi nej tsis txhob cem cem thiab txhob sau ntawv cem wb thiab na. Qhov no yog tias qhov peb txaus siab xwb, peb txaus siab ces ob leeg nrog kuv nyob Meskas kawg, kuv ib leeg nrog ob leeg nyob Meskas kawg, kuv ib leeg ua tus tau ib yam nkaus na. Li ntawd na ces niam laus nrog wb nyob ntawm no, cia seb niam laus nyob puas ntev heev, yog nyob tsis ntev heev no ces mam li coj niam laus pais saib tsev tom Nyab Laj thiab. Ib yam wb muaj ob lub tsev, ib lub tom Nplog no, ib lub tom Nyab Laj yom ces Lawv kuv maj hais dhau lawm ces kuv muab hais ua ntej na, yuav tsis tos lawv pab me niam txiv ua lab qhuas no los hais lawm kuv hais ua ntej lawm. Ua ntej tshaj plaws kuv thov txim Ci thiab uas Meej ne, yeej muab neb hais ua ntu zus los lawm thiab, kuv ib tug los yeej hais neb kawg thiab, tab sis kuv yeej tsuas hais qhov kom txawm yog neb ob tug me nyuam los siv tau ho kuv los siv tau thiab xwb os. Ces kuv yuav los tham li no na. Tshwj xeeb tshaj plaws tshav no ces kuv faj rau neb li no. Kuj pom nag hmo los no tshawb tias neb kuj tau me nyuam yaus lawm, kuj nrog neb zoo siab kawg. Tsis paub hais tias neb ua lab khon ua si los yog ua dag los ua tiag. Txawm ua tiag los xus liab tes nej os, nej yog cov phub kiauj ne, nej yeej txaus siab lawm no ces qhov no ces peb yeej nrog nej zoo siab xwb. Ho txawm nej ua lab khon no los ua lab khon kom tau nyiaj ces ua cas yuav tau nyiaj ne, yuav saib yus ces ua thiab xwb mas yom. Tab sis kuv thov faj li no na, tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv xav faj rau koj na Ci. Kuv yeej ntseeg tsis tau hais tias koj yuav yog ib tug niam tsev yuav ua lab khon thiab yuav ua tiag los koj yuav zoo npaum li ko, vim thib phaj los mas koj twb kheev muaj neej lawm, kuv hais ntawd xwb yom. Zoo nkaus twb tsis pom tias yuav haib heev npaum no, koj twb thun tsis tau yom. Ces nyob pab mas no es koj ho luag ntxhi no mas yeej ua tau rau peb yeej xav tsis txog li thiab, zoo nkaus ua rau peb yeej cia li ngwb tas li Nplog hais li thiab yom. Tab sis kuv xav tham li no, me nyuam, kev ua yeeb yam ua si yeej ua tau los mas. Nyob ntawm nej, nej tej zaum nej yeej muaj lub paub maim tas lawm nej thiaj ua, tab sis kuv xav tham no na. Yog koj yeej xav tias koj yeej ua tau siab loj tiag tiag, txawm ua dag ua si xwb no los koj yeej siab loj tau, mam tso txiv ua na. Kuv qhia rau koj hais tias txiv neej lawv siab phem phem, txawm ua lab khon ua nam xwb los koj muab lawv cob coj ua li ko ces lawv yuav ua tiag tiag li os, tsis dag koj li os, koj tsis fa koj fa mus na, yuav ua tiag tiag li lawm na. Ces yog hais tias thaum lub hauv paus yus tsis nyiam, txiv tham hluas nkauj yus tsis nyiam, tus txiv coj li no ces hab thiab hais thaum kawg xwb os, thaum pib xwb os. Ho thaum uas nws twb pib mus lawm li nej ua ko ne yom, es nyob luag ntxhi nej xav tias nej ua si tab sis kev ua si no nws tsis zoo ua na Ci na. Ces koj txoj me kev luag luag ko mas kuv ntseeg tau tias koj yeej luag tsis kawg li ntag na. Luag tsis kawg li, ib hnub twg mas quaj xwb, yog hais tias ua tiag tiag thiab txawm ua dag no los ib pliag mas txawm Meej tsis ua rau tus ko los Meej yuav mus ua rau lwm tus ntag na. Mas txhob cob coj txiv rau feem no na, kuv hais rau nej na. Txiv tham hluas nkauj tsis txhob phob na, txiv mus nrog lwm tus ua nam sib tuav tes luag ntxhwb ntxhi, mus hais kwv txhiaj, kuv hais rau nej tias lawv ua mus ua los ces lawv mus sib aim li os, tsis yog kuv lam hais li os. Peb cov no na, xav paub nug peb na, qhov peb tsis kam mus nrog lwm tus xab dees tuav tes hu nkauj los yog tias hais kwv txhiaj na, tsis yog peb tsis muaj peev xwm, peb muaj sis peb qhov cai mus txog dab no na. Thaum ntej koj ua si sis ua mus ua los sib nyiam na ces sib aim tiag tiag li os los. Ces yus xav tias ua si siab loj tab sis mas thaum lawv sib aim tuaj ces yus pim tawv tuaj thiab os. Thaum yus tus txiv tsis muaj hluas nkauj mas yus pim tsis tawv, tsis muaj niam yau mas yus pim tsis tawv li os, sis muaj niam yau thiab tham hluas nkauj yus khaus pim os, thiab yus pim txawj tawv os. Ces kuv hais rau koj li no Ci, txawm ua lab khon ua si los nyob ntawm koj kev txaus siab nyob ntawm koj mas. Tab sis kuv hais rau koj na, yam koj ua tau koj mam hav ua na, yam ua tsis tau txhob hav ua na. Tham li ntawd rau koj. Thiab ib qho tuaj kuv xav tham no rau Meej neb na, neb kev uas hais txog nej kev sib yuav niam hlob niam yau ko na, ua nam ua lab khon los xij ua lab khon los kav liam nej, tab sis kuv lam tham phwj xwb. Kuv ntshai tsam neb muaj ib lub paub maim na yom. Ces peb ua neeg no txhob muaj paub maim na. Xav khwv nyiaj ces neb ob leeg nim rau siab ntso khwv tes taw lug rug, txhob muaj paub maim rau lwm tus uas yus xav tias yus ua tsis tau tab sis yus muaj lub paub maim tej zaum hais no neb yeej nkag siab yom. Ces kuv xav tham no rau koj tus ua niam yau thiab os. Peb ua neeg no mas luag tej hais tias thaum koj txom nyem na yom, ces koj ua miv quaj, sis thaum koj muaj koj ua tsov nyooj na yom, tsis zoo ua si os, tsis yooj yim os. Ces koj xav tias ua si xwb tab sis ib pliag koj tiv mus los yog hais tias ho npas ho yuav tiag tiag na yom, koj paub lawv yuav koj phwj dab tsi qhov lawv luag ntxhi na. Peb poj niam mas tsis muaj ib tug yuav luag ntxhi rau tus txiv yuav niam yau nyob pab mas no, tsis tau ib tiam neej nyob hauv ntiaj teb tsis tau pom dua laus neej laus tsav tsis tau pom dua na. Tab sis nej ua lab khon ua nam xwb los xij, tab sis kuv thov kom nej tsis txhob muaj tua tus tiag tiag xwb no yom. Es nej ua nam ib pliag ces nej cia li sib ntaus los yog tias nej ua na sis nej ua tsis kawg na, mas nej nyias yuav tsum lab vas nyias os. Rau qhov tias yeej pom tias qhov no mas yeej zoo nkaus tais dej yeej kawg nchuav xwb xwb, ib puas xoom pua nchuav qhab tua na. Txawm ua nam los yeej kawg nchuav mus na, ua nam ua lab khon los ua li no ces ua rau txiv neej muaj sim na, txiv neej kawg koj txawm hab twb tsis pub ua, txiv neej twb tseem ua nyob pab mas no ces ib pliag ces cia quaj qhem xwb li, quaj xwb xwb na yom. Rau qhov tias yus muaj me tub me nyuam yus mus ua tsis tau os, txiv neej lawv yog tus mus ua tau na. Ces txawm nej ua nam los nej kav tsij ua tab sis hais kiag tias nej yuav tsum cim cai tiag os. Cim cai hais tias kuv yeej ua nam rau koj, koj ua nam rau kuv xwb es tsis txhob ua ib pliag koj nyiam kuv tus txiv ces koj ua si ib ntsis koj yuav aim kuv tus txiv lauj. Los yog hais tias o kuv yeej tsis cim cai rau koj, kuv cia kuv tus txiv tham koj phwj dab tsi no na, tsuas hais tias koj muaj nyiaj los yog koj pab tau kuv ces kuv cia li xav tias kav liam siab loj rau koj muaj nyiaj no na. Kuv hais rau nej na, nyiaj yuav luaj taub hau los tsis muaj kev hlub nws tsis ntxiv dab tsi li os. Ces nyob li ntawm nej ces kav liam nej mas yom, nej txaus siab lawm txawm nej ua lab qhon ua tiag los kav liam nej, tsis xam lav kuv mas kuv ua tsis lav. Kuv txom nyem no sis yog muaj ib tug hais tias koj puas kam koj tus txiv rau kuv tham no, ib hlis no kuv xa 2000 2000 rau koj es nws los es kuv coj nws mus aim qab teb qaum teb, kuv hais rau nej tias kuv tsis kam na. Kuv yog ib tug poj niam kuv tsis nyiam rau dab no vim tias kev khwv kuv mam khwv kuv xwb, tab txawm tias kuv khwv tsis tau ib xyoos no yom, tau ib ob phav los kuv yeej txaus siab zoo nkaus li kuv ho tsis muab txiv los ua luam, poj niam los ua luam rau dab no na phooj ywg. Ces kuv yeej ntseeg tau tias qhov no tej zaum lawv ua lab qhon xwb, tab sis mas ua lab qhon los ntseeg tau tias ib hnub twg kawg lab qhon kawg tawg xwb xwb li, yuav tsis saib los yeej pom dab, tsis ua li Nplog hais tsis loo los yeej hu na yom. Ces li cas los kav liam nej, nej txaus siab lawm. Tab sis tsam no kuv yuav faj rau peb txhua leej txhua tus peb cov me niam tsev, kuv hais rau nej na, nej txhob tuam yim na. Nej txhob tuam yim rau nej cov txiv hais tias ib yam tias nws yuav niam yau yuav tej tug poj niam muaj nyiaj na yom, piv txwv na yom, los yog nyob Amelikas no kuv pom ntau ntau khub los lawm. Nej cov txiv yuav poj niam nyob Amelikas nej zoo siab tias nyob Amelikas yuav tau nej tus txiv ces yuav pab nej no na yom, yuav hlub nej no na yom. Kuv hais rau nej os, nej ruam tshaj plaws li os. Yog nej xav li ntawd ces nej yuam kev los. Thaum lawv tsis tau yuav los yog hais tias lawv tsis tau sib yuav ne yom, lawv ab cab yuav muab me me los them nqi qau rau nej thiab mas. Ib hlis muab ib ob puas them nej tus nqi txiv tus nqi qau rau nej thiab, tab sis thaum lawv sib tau kiag lawv tsis mloog nej xov los, ces nej xav tias o, yog hais tias cia yuav ib tug pog laus tim ub los yog yuav ib tug poj niam tim ub, muaj qhov vam hais tias lwm hnub seb nws ua txiv nws mus lawm nws tsis hlub kuv los kom nws hlub nws tej me nyuam, tos tau nws tej me nyuam xwb, qau los kuv yeej tsis nij li, ho txawm tsis xa nyiaj los kav liam li. Kuv yeej nyob ua nas qhuav noog kig pim tsis txawj tawv li los ho tsis txawj mob siab txog txoj kev tus txiv khwv nyiaj tsis pub yus no los yus tsis mob li lawm no ces nej mam tso nej cov txiv yuav poj niam Hmoob Amelikas tim ub na. Ho yog nej xav tias ua nej pim tseem txawj tawv thiab nej tus txiv khwv tau es ib pob los nej xav kom faib qhov nej, nej khib khib thiab no na yom, ces nej tsum kiag nej muaj tes muaj taw nej mus khwv os. Nej muaj tes muaj taw mus ua zog los xij, muab tus txiv cab nrog yus mus ua zog es tsis txhob hais tias o, tsuas yog lawv tham kuv tus txiv xwb, xav nqaij nqaij tias nws nyob nws puag tid na. Tab sis kuv hais rau nej, ib pliag lawv sib ti kiag lawv sib aim rau koj ntsia, lawv sib ua, lawv ua zoo zoo rau koj ces koj mob siab na. Koj mob siab thiab ntawd ces koj xeeb pab xaj tawg os. Nej cov poj niam na, kuv pom ib co nej pheej cia nej cov txiv yuav niam yau sab Amelikas na. Nej yuav muaj qhov vam hais tias yuav ces yog tib thaj nyiaj xwb na yom, nyob deb deb lawm no na, tab sis nej ua kom tau os. Es nej txhob cem luag txhob foom luag thiab nej yuav tsum tso plhuav qau rau luag, nej txhob mus txeeb li, nyiaj los nej tsis nij li na mas nej thiaj ua tau na. Yog nej xav tias kuv ntxias nej xwb no ces tab tom koj yuav yuam kev os, muaj zog mus khwv mus ua zog na. Ho nej cov txiv los ib yam thiab na yom. Xws li hais tias muaj ib co es o, poj niam tham hluas nraug pheej cia poj niam tham los yog tias poj niam ua nkauj ua neem tej pheej cia yus tus poj niam mus nrog lawv hais kwm txhiaj hu nkauj mus sib khawm ua si xwb. Kuv hais rau nej tias nej yuav rawm nplaig yuav rawm los av. Peb poj niam mas tseem lim hiam tshaj nej. Yog tias kuv tsis paub tias peb poj niam lim hiam ces kuv twb yog ib tug mus hais kwv txhiaj nrog lwm tus, mus hu nkauj nrog lwm tus txiv neej mas. Tab sis kuv ntseeg tau tias koj yuav dawb yuav huv npaum li cas los kuv yeej ntseeg tsis tau kuv tus kheej li na. Rau qhov tias peb ua neeg no koj xav tias ua si xwb, tab sis txoj kev ua si ntawd yog txoj yuav muaj tseeb rau koj na yom. Ces nej cov txiv los txhob nim siab loj loj tso tus poj niam mus tham Hmoob Mes Kas ntxias lawv tej nyiaj los, los yog hais tias nws tham hluas nraug los, los yog hais tias nws mus ua neem hu nkauj nrog lwm tus es yus kav liam ua si ua neem xwb tau nyiaj xwb no na. Ib pliag nej tsis nco qab khuam nej lub hnab nyiaj ces nej lub hnab nyiaj yuav poob, nej tsis nco qab pom thaum twg li os. Mas hais kiag hais tias lwm yam yuav mob yuav khib thiab tseem hauj sim ho yus tus poj niam lub me paum thiab yus tus txiv tus me qau mas khib number ib, khib tiag tiag, khib ti nkaus txha li na. Ces txawm luaj ob nti peb nti los khib khib kawg nkaus li. Nyias kav tsij ua nyias tus tham nyias tus xwb no na yom. Es txhob mus siab loj rau ib qho hais tias yus tus poj niam mus nrog lwm tus ua ua si xwb no na. Kuv hais rau nej na, yeej tsis kov mus kov los kov chwv pim chwv qau pim thiab qau tawv. Yog hais tias yus tus thiab yus tus txiv thiab yus tus poj niam mas hais kiag tias nkus twb tsis tshua tawv thiab, sis tus sab nraud peb muab kam tawv thiab ho peb poj niam na, qee tsam peb yeej hnov pim tawv thiab. Ces nej cov txiv neej los yog mus chwv tus sab nraud ces yeej muab kam qau tawv yam nkaus yom. Ces nyias tau xav nyias lub neej na, yus lub neej tuav kom khov khov, tuav kom ruaj ruaj, tsis yog lam tau lam muab coj los ua lab qho ua si os. Es faj li ntawd rau peb sawv daws na, thiab tshwj xeeb tshaj plaws lawm kuv tsis paub los hais lo twg li thiab kuv thiaj tseem hais. Tau ob xyoo no kiag na yom, kuv pom peb cov niam tsev cov uas nej uas muaj lub siab loj es cia nej cov txiv yuav niam yau es nej zoo siab luag ntxhi na. Kuv paub kawg, kuv paub tias nej yeej zoo li cas lawm tab sis nej ua yam nej twb ua tsis tau, nej txhob hav hav ua thiab mas, nej txhob ruam ruam thiab mas. Nej pheej cia lwm tus caij tsuj koj es koj luag ntawm niag tawv xwb, koj mas ploj ntais tom mas kuv niam mus ntsib kiag neeg mas, nej mus dab tsi os los? Nyob zoo, lawv ploj ntais mas mob dhau kuv niam. Nej ruam tiag lawm, peb ua neeg ces khib thiab mob tsis tshaj qhov yus tus txiv mus yuav ib tug niam yau los txiag nplij nplij thiab coj los hnia los tawb los aim rau yus saib tiag. Ho poj niam los txiv neej yeej khib tsis tshaj qhov peb cov poj niam mus deev hluas nraug twb tsis tau aim na, mus hnov tias mus deev no xwb na, tab sis nej yeej vaj phaj kiag tias ua lawv coj mus deev mas ntshe lawv muab tsa ceg mas ntshe lawv muab aim thaj no muab nyom li no no ces nej yeej khib khib ces nej muab peb ntaus ces nej xav mus li ntawd na yom. Ces lawv yeej aim li ntawd tiag tiag thiab os. Ces yeej tsis muaj yam dab tsi yuav mob siab tshaj yus tus poj niam thiab yus tus txiv lub me paum thiab tus me qau li na. Es yam nej ua tsis tau nej txhob hav ua thiab mas. Es nej yuav muab nej tus kheej rau rau txim paj hlwb ua li yim tag. Ua kam yog tias nej ruam mus ko thiab kam yog hais tias nej yog ib tug niam tsev nej yeej tsis muaj peev xwm tiv thaiv li ko li ces kawg nyob tuag li nej mus lawm. Nyob tuag li nej tsis muaj peev xwm li, txiv muab nrauj muab tso los ntshe ntshai tsam tsis tau qau, ntshai tsam tsis txawj khwv nyiaj ces nyob tuag li nej mus. Tab sis hais rau nej tias kuv tsis phob nej na. Nej cov txiv yuav niam yau no kuv tsis tuaj nej tog, nej cov niam loj thiab cov niam yau mas kuv hais kiag kuv tseem ntxub nej cov niam loj tshaj cov niam yau na. Tau kuv hais li ntawd kuv kav hais os. Vim hais tias kuv yeej tsis qhuas koj na, koj tus txiv yuav niam yau ua cas koj ho tso tau yuav na. Nej tias ua cas tsis pub yuav, ua cas nws twb yuav yuav, yuav kuj nrauj xwb. Txiv tag qau tag los cas, nrauj tab txawm hais tias tsis muaj qau li lawm, peb tsis tuag qau sav, peb pim tsis txawj tawv sav los nej cov pim tawv thiab na los. Nej ncaim txiv mus nej ntshai tias ib ntsis ces pim tawv ua cas no cas kuv tsis hnov kuv pim tawv li as. Es yog tseem lim hiam mus ntawd thiab kuv xav nej pim haj tuag tag pob. Es nej pheej yuav nyob thev nyob thoo, ib pliag nej ua tsis tau ib tug neeg zoo ces nej yog tus txhaum, qhov kuv ntxub npau taws rau nej tshaj plaws mas qhov no na. Thiab yuav ua ib tug qauv tias poj niam no muaj cov zoo no ces peb cov txiv muaj siab thiab ces peb cov txiv yuav mus lob niam yau thim nej thiab na. Tsis nyoog nyoog li na, nws yuav niam yau ces mus nrauj xwb na, lub neej no na. Es txawm yuav muaj nyiaj los nws tsim yus npaum li ntawd es quaj nyob li ntag. Lawv txhob ruam ruam thiab, kuv hais rau nej os, ib pliag ces nej yuav yog tus txhaum os, nej xav tias nej ua ntawd kom teb chaws qhuas nej, nej ua ntawd kom lwm leej lwm tus qhuas nej, lawv tsis qhuas nej li os. Nej ces lawv ntsia nej qhov zoo, tsis hais yus niam yus txiv kwv tij neej tsa, lawv ntsia los tawm los ntawm nej tus txiv xwb os. Yog nej tus txiv yuav niam yau ces lawv ntsia nej ces xuaj tshaj plaws, niam pog txiv yawg lawv yeej tsis hnav nej li os. Nkauj muam lawv yeej tsis hnav nej li os ho. Kwv tij neej tsa los lawv yeej tsis hnav koj li os. Koj ces cuag li koj tus txiv tuag cuag tsis muaj neej xwb ho, tsis kuv lam hais lawm. Rau qhov tias koj no koj yuav muab kiaj lwm tus yuav hlub tau koj, yuav hwm koj, yog twb yog koj tus txiv ne, hnub no koj tus txiv twb muab koj tsuj es koj tseem tos hais tias ua kom zoo he, kwv tij neej tsa lawv puas qhuas yus, hnav muaj neeg qhuas li os. Hnub koj ces lam hais tias neeg ruam, neeg ces ruam tshaj koj xwb mos, luag ua rau yus khib khib los yeej ua tsis tau, muab nrauj xwb mos. Yog yus tsis tau siab yuav niam yau txiv yuav tsis laib nyob xab maim no na. Yog hais tias yus tsis phob ces yeej yuav tsis tau li os, yuav tsum muab yus nrauj ua ntej, kuj muab nrauj xwb es nws ntshaw tsis lawm. Yog nej yeej xav tias ua tiam tag los kuv tshuav kev npam thiab kuv nyob tham npam kom tag no los kuj nyob thiab xwb mas. Tab sis kuv hais rau nej tias kuv ntxub nej tshaj cov niam yau na, kuv qhia ntawd rau nej na. Vim cov niam yau no mas lawv yeej tsij tis qees lawv yuav los, tab sis yog koj tsis pub los na lawv los tsis laib os. Kov maim muaj na, yuav mus ntshai dab tsi na, tab sis yog koj twb yog tus tso cai yuav na, mas koj yuav tsum zoo tiag tiag os. Koj yuav tsum tso plhuav koj tus txiv txhua yam kom tag rau niam yau na. Nej puas paub tias cov niam yau xab maim no na, kuv tsis yog lam hais los, tsis muaj ib tug lawv xav tias lawv muaj lub pob maim lawv los yuav koj tus txiv, lawv los nyoo koj li os. Yog lawv kab kab npaum li ntawd, kab los yuav koj tus txiv npaum ntawd ces lawv los txog ces lawv yeej muaj phem zoo zoo los, los txog ces qau los koj tsis tau, nyiaj los koj tsis tau li os, txhua yam koj tsis tau li. Koj puas hav tau mas? Kuv li kuv phem phem, tab txawm hais tias qau tsis tau dab tsi tsis tau los kav liam kuv muab swb zog rau koj, hnub no kuv mus txawm tsis tau qau los kuv nyob kuv no ces kuv ho ua tau pa kuv ho ua tau neeg. Tab sis yog tias ho tseem tias yus yog nws tus poj niam thiab niam yau los nyob ntawd thiab nyiaj los tsis pub yus siv, qau tsis tau ces kuv li yog ua no ntau ces kuv muab xeeb pob xab tawg tuag li os. Ces tsis muaj ib tug siab zoo yuav los nyob taj am naj ntawm nej li os, thiab nej tus txiv twb yog tus nyiam nws, nej ces yeej yuav plam txhua yam na. Plam tsis plam los yeej plam na, xum muab tso plam plaws mus no ces nej qab siab khwv noj khwv haus ua rau nej tsis muaj mob ua rau nej rog. Tab sis nej nyob ib lub neej muaj niam yau ntawd nej quaj ntxhi xwb, nej yuav mus quaj dab tsi nej ruam loj lawm. Kuv hais tiag tiag faj rau peb cov poj niam na, tsis yog nej siab zoo, kuv nyo hais tias nej yog ib tug poj niam ruam tsis muaj peev xwm. Cov luag muaj peev xwm khwv noj khwv haus puv npo luag tsis quaj tej txiv no li. Tab txawm hais tias qee tsam txiv twb tsis kam nrauj lawv los lawv twb mus muab txiv muas nrauj tag, nej tsis pom los? Tsis yog lawv phem na, sis txiv neej nws lam qha npaum li cas ntxim ntxub npaum li cas na. Ib tug es txawj khwv nyiaj los lim lim hiam tham tham hluas nkauj twb tsis hlub yus li. Ho ib tug no ces ho nyob rawv zov rawv yus lub pim xwb, tab sis mas ntuj twb tsis paub khwv dab tsi nrog yus li. Li no los yus yeej ntxub yeej rhuav yam nkaus li thiab. Tsis yog tias, tsuas yog hais tias nws nyob ntawd ua taub hau txiv xwb nws pab tsis tau yus los kav liam, yus yeej txaus siab yus thab yog thiab lawm. Nej tsis tau paub xwb, yus tau ib tug txiv txawj khwv nyiaj es tham tham hluas nkauj los yus yeej rhuav ib zaug yus yeej tsis xav yuav. Yus tau ib tug txiv ruam tsis txawj khwv nyiaj es tos yus xwb los yus yeej cia li rhuav nws, qee tsam yeej tsis xav yuav nws li thiab hos. Nej ua ntej mas tseem nyuaj tshaj tus txiv ua na, nej ua qhov yog xwb tsis yog ces txhua yam nej laib ev laib lav tag nrho, nej yog ib tug poj niam phem, yog ib tug poj niam tsis mloog lus, ces kev txhaum lawv muab pov rau koj tag nrho ces kwv tij neej tsa lawv yeej cem koj xwb na. Peb poj niam na, yog leej twg ua ntej thiab leej twg yog tus nam nab na. Ces kuv muab tham li ntawd rau peb sawv daws xwb es faj rau nej cov me niam loj thiab kuv thov nej txhob los ua lab qhuas zoo zoo li nej lawm thiab xav. Nej ua li nej ua rau peb tej me tub me nyuam kawm ua rau tej txiv neej no lawv muaj plhus na. Tsis yeem ua ua li na, tsis nyob nyoog leej twg na, nws ua ev ces muab nws nrauj kiag xwb na, nej pheej txhawj tsis lawm, nws qau loj heev os. Kuv li kuv ho tsis xum yuav cov qau loj loj es lim hiam, kuv xum yuav cov niag qau luaj ntiv tes, ob txheem tes xwb, koj ib nyuag ua pa xwb twb tawm ntawd los tsuas yog nws hlub yus xwb ces pab yus xwb ces kuv ho xum yuav cov no. Ntshe nej cov txiv ntshe qau loj thiab ntev nej pheej txhawj. Nej pheej txhawj tias ua muab nrauj es ua tsam tsis yus tau ib rab tsis ntev li no no los yog nej tias o muab nws nrauj es yuav ua li cas, lub neej no nyuaj dhau tsis paub khwv nyiaj, nqi fais tuaj yuav muab dab tsi them, me nyuam muaj mob yuav ua cas no ntuj lawm. Kuv hais rau nej txhob ruam, nej cov txiv yog lawv yuav niam yau ces twb tsis hais kom lawv hlub nej, nej tej me nyuam kiag lawv twb tsis hlub os. Nws tus me nyuam nws aim nws tsoob kiag muaj nws twb tsis hlub, nws twb tsis saib tsis xyuas li na. Es koj nyob, nws nyob ntawd yuav ntxiv tsis, thiab nws nyob ntawd koj haj tseem daws nws kev ua rau nws ntxub yus thiab na. Es yus txhob muab nws los las qhas rau yus, nws tsis xav hlub yus, muab nws nrauj kiag. Me tub me nyuam lawv loj loj lawv tsis muaj ib tug tias tus no niam txiv sib nrauj es me nyuam tshaib plab tuag li na. Qhov na cov me nyuam ntsuag li peb nyuam no niam txiv tuag tag peb twb tsis tuag na. Es nej pheej yuav mus nyuaj siab muab tej me nyuam no los ua qhov chaw nyuaj siab rau nej tag npaum thiab nej tsis muaj peev xwm li na los. Faj ntawd rau nej, kuv npau taws rau nej dhau na. Yog hnub no tom ntej nej cov poj niam nej haj tseem no cia txiv yuav niam yau tau thiab ces kuv hais rau nej tias peb tsis pab nej li os, peb mus pab kiag tus niam yau xwb. Niam yau cem nej ces peb nrog niam yau cem nej kiag, ho nej cem niam yau ces peb nrog niam yau tuaj kiag xwb na. Rau qhov tias nej tsis tso cai lawm yeej ua tsis tau, yam khoom yog koj tug ua ces koj ho nyoo muab swb rau lawv no yom. Ces tej zaum koj yog ib tug poj niam tsis zoo, yog ib tug poj niam tsis khov tsis zoo na, ib tug poj niam xuaj xuaj na. Yog koj yog ib tug poj niam meej pem khov, koj tsis tau los mus quaj rau ib tug txiv twg, quaj rau ib tug niam yau twg tes na, puas yog? Yus yog neeg ib yam na. Faj li ntawd rau nej xwb. Kuv npau taws dhau li os, hais no tsis hais tshaj no tsis ntshe pleev nres.